Queda cerrada la inscripción de la prueba de 800 metros lisos femenino.